فلهذا السر أدعو في يساري وعسى. Keutamaan puasa ini disebutkan di dalam kitab Al-Mustasfa fi Sunanil Mustafa karangan daripada Muhammad bin Sa'id bin Ma'an Al-Quraidi Al-Lahdi. Hadis ini adalah hadis muttafaqun alaih, artinya hadis sahih, hadis yang kuat. Sahihul kutub ba'dal Quran mattafaqa alaihi syaikhan. Kitab yang paling kuat nang kalau kita ikuti sesudah Al-Quran itu apa nang sepakat atasnya Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah ini hadis sahih, hadis kuat. Jadi hadis ini adalah daripada An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jalla. Daripada Sayyidina Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda qala Allah. Ini hadis kalam daripada Allah melalui lisan Sayyidina Muhammad. Ini hadis qudsi, masalah fadilah puasa. Bunyi hadisnya adalah kullu amali bani Adam lahu illa siyam. Setiap amal ibadah umat manusia itu gasan inya kecuali puasa, diujar Allah Ta'ala. Setiap amal ibadah selain puasa itu gasan hamba juga kecuali puasa, maka itu ujar Allah Ta'ala gasan aku puasanya. Keutamaan puasa ini ujar Allah Ta'ala, puasa itu gasan aku. Kalau ibadah yang lain itu gasan hamba. Apa maksud daripada perkataan hadis ini? Setiap amal ibadah selain puasa itu gasan hamba kecuali puasa. Nah dijelaskan oleh ulama adalah yang dimaksud setiap gawian selain puasa itu gasan hamba, karena selain puasa itu sudah jelas balasannya dari 10 kali lipat sampai 700 kali lipat kecuali puasa. Makanya dipadatkan di dalam hadis ini setiap amal ibadah manusia itu gasannya karena sudah jelas balasannya. Nah amal menggawi ini 10 kali lipat, 20 kali lipat sampai 700 kali lipat. Amal puasa ada. Nah dijelaskan ulama lagi kenapa amal ibadah selain puasa itu gasan hamba. Karena apa aja amal ibadah nang di situ masuk pria maka dinisbahkan kepada hamba. Nah berbeda lawan puasa. Puasa tadi dengan sekadar pian menggawi kada masuk pria. Amun sembahyang pian berdiri sembahyang sudah mungkin masuk pria. Apalagi misalkan bersedekah, nah itu mungkin masuk pria dengan sekadar menggawi. Maka ujar ulama setiap amal ibadah nang di situ mungkin masuk pria maka itu dinisbahkan kepada hamba kecuali puasa. Ini pendapat ulama nang kedua. Kenapa lagi ibadahi selain puasa itu gasan hamba? Karena nang selain puasa itu memang gawian hamba. Sujud itu gawian hamba, rukuk itu gawian hamba, lain gawian Allah Ta'ala. Nah makanya dipadahkan selain puasa itu gasan hamba. Nah, karena kayak orang tawaf itu gawian hamba, lain gawian Allah Ta'ala. Bersedekah itu gawian hamba kecuali puasa. Maka ujar Allah Ta'ala keutamaan puasa ini, puasa itu gasan aku. Sambungannya lagi illa siyam fa innahu li, kecuali ujar Allah Ta'ala puasa, maka puasa itu gasan aku. Cukup saja sudah ujar ulama keutamaan puasa itu dengan dinisbahkan kepada Allah Ta'ala. Puasa itu gasan aku, cukup saja sudah itu memadahkan daripada fadilat puasa, nisbahnya kepada Allah Ta'ala. Nah itu ujar ulama kenapa lagi Allah Ta'ala itu menjelaskan bahwasanya puasa itu gasan aku. Puasa tadi, maka kita ini sembahyang memang gasan Allah Ta'ala juga, dari gasan yang lain.
berzakat. Nah kenapa jadi dipadahkan Allah Ta'ala gesan aku? Nah dijelaskan oleh ulama, karena sifat di dalam sifat puasa itu ada sifatnya sifat Allah. Biar namun puasa di situ ada sifat daripada sifat-sifat Allah. Apa sifat-sifat Allah? Sifat ujar ulama sifat as-samadiyah. Apa sifat as-samadiyah? Al-istighna anil ta'am wasyarab wasyahwat. Ketika kita puasa, makanlah, kada kalau minumlah, kada menahani syahwat ke maksudnya begini, kada mau begini. Nah sifat ini ketika seorang puasa, maka sifat ini ada di sifat Allah. Allah Ta'ala kada makan, kada minum, kada syahwat. Jadi ketika pian puasa tadi, pian beribadah lawan satu ibadah nang sesuai lawan sifat Allah. Makanya ujar Allah Ta'ala, puasa itu gasan aku. Orang sembahyang kada ada istilah menahan apa syahwat, di situ kada ada menahan makan, menahan minum, makan dulu, minum dulu. Ini sembahyang. Ya Allah. Atau yang begini hendak membunuh Yahudi juga silakan, mandi wajib sembahyang. Nah, ini, makanya dipadahi ujar Allah Ta'ala gasan aku. Karena kita mulai puasa tadi, maka di situ ketika kita puasa tadi kita beribadah lawan satu ibadah, nah di situ ada sifat-sifat Allah, yaitu sifat as-samadiyah. Lalu lagi ujar ulama, kenapa dipadahi fa'innahu? Karena orang puasa tadi sekadar pian puasa di situ kada masuk riya. Beda lawan pian sembahyang, ketika pian berdiri sudah mungkin di situ masuk riya. Tapi amun pian puasa masuk riya ada. Masuknya apabila amun kepada orang aku puasa. Nah, ini yang membedakan puasa lawan ibadah yang lain. Makanya ujar Allah Ta'ala, puasa itu gasan aku. Ini tak respon sedikit lah. Nah, menjelaskan masalah ta'innahu li. Ujar Allah Ta'ala, kenapa tadi puasa tadi gasan aku? Nah, karena selain puasa itu jelas sudah balasannya dari 10 sampai 300. Amun puasa kada ada batasnya. 1000 kali lipat kah? Kada. Kita kada tahu karena Allah Ta'ala membalas. Kada tahu. Kada ada batasnya, kada ada. 1000 kali lipat, kada ada 2000, kada ada. Nah, ini arti daripada kalimat fa'innahu li. Kenapa lagi ujar Allah Ta'ala puasa tadi gasan aku? Fa'innahu li li'anna thawab as-sawm la yu'khad. Nah, karena pahala puasa ini di akhirat kada kau diambil orang. Yang puasa sehari diterima Allah Ta'ala. Lalu pian di akhirat kena di hadapan Allah Ta'ala dosa pian banyak. Nah, pian menggali orang, pian menggibah orang, lalu diambil orang pahala pian. Habis sisa dosa. Kada kawa orang menggali pian tadi mengambil pahala puasa pian. Kada kawa. Kada kawa itu. Karena ujar Allah Ta'ala, gasan aku nang membalas, aku nang melunasiakan dosa-dosa ikan, kezaliman ikan. Jadi sehari kita di puasa, amun diterima Allah Ta'ala, untung sudah luar biasa. Nah, itu.